Ir uz tevi. Meie ei oska veel sellist asja, aga me saame teada, kui palju me hakkame oskama siis, kui me oleme ka aasta aega sellist pilli mängi. No ma näitan teile siis. No, meil on hea meil vaadata. Õpilased on etteonnistused nüüd rahvaste tantsude kaalide. Teate, mis on klahpille? Olete ise ka proovinud sellist pilli mängida? Meil on sükke saatorid ja nad on nagu klaverid. Näete, valged mustad klahvid ja... Hästi palju nuppe, no klaver on natuke lihtsamki nuppe vähem. Või ole üldse, aga siin on neid nupukesi palju ja siis võib igasugused hääli välja siit võluda. Mitte ainult klaveri häält, vaid seal on kõik puppillid ja keelpillid ja löökriistad. Thank you.
Thank you.